Nyob zoo rau ib tsoom sawv daws na, ntawm no kuv Nyiaj Ntxawg Tsab nyob rau peb lub zos Fresno, xeev California, teb chaws Amelikas no. Hnub no kuv coj lub tsev no tuaj mus rau nej sawv daws ho tau pom thiab na, tsam ib pliag nej cov nej ho tseem tab tom npaj nrhiav yuav tsev, tam sim no vaj tsev nws kuj zoo yuav kawg nkaus thiab. Yog li no los mus rau lub no kuv nyob rau peb lub zos Fresno no nyob rau sab Southwest, ok. Nyob rau sab Southwest ces lub tsev no nws yog 360 txhiab xwb, 360,000, ok. Thov txim ntau thiab na, kuv kuj muaj ib co message cov tsev kuv tso ua ntej nej muaj ib co tias kom kuv hais lus Meskas thiab no ces, cia seb kuv hais puas tau lus tsuam tsoov tib si xyaw rau hauv no thiab yom, vim tias tej zaum peb ho muaj ib co lawv ho tseem tsis tau paub lus Hmoob thiab. Peb yog Hmoob nco ntsoov tau kawm lus Hmoob thiab kom nej thiaj paub lus Hmoob thiab, ok. Ok, so lub no yog 360 txhiab na, 360,000, ok. Ces lub no yog peb chav pw ob chav deb, three bedroom, two bath, ok. Ces ua thaum lub tsev no ces nws kuj yog ua thaum xyoo 1962 los lawm, tab sis lub tsev no nws kuj yog ua 1936 square feet na, lub tsev qhov dav, ho yog lub vaj xwb 25,200 na, ok. Okay, this house was built in 1962, 1936 square feet home, 25,200 square feet lot. Ces nws yeej yog .57 acre, ces qhov no nws kuj yeej dav kawg nkaus thiab. Ok, ces qhov no nws kuj nyob rau peb lub zos Fresno no na, qhov no ces kuj nyob rau pem ua li hais qhov no yog pem ze txoj kev khiav tom ntej li kuv sawv no ces los mus rau nram lub tsev na. This is the front of the house, ok. Ces qhov no ces yog tias peb ho los mus li no, peb ho txav los mus qhov no los kuj tseem yog li ntawd thiab, tab sis nej kuj pom tau tias qhov chaw nres tsheb ces nyob sab tom no lawm. Zoo nkaus chav ntawm no ces lawv kuj muab zoo nkaus lub nkas las no muab nws tig coj los ua chav nyob thiab ces kuj ho tsis muaj lub tias kom nkas las nkag rau hauv tsev na, ok. Ces qhov no nej kuj pom li no xwb, yog nej twb pom los rau nram sab no ces lawv twb kuj muab ua cov qhov rais nyob rau sab nrad tib si ncig lub tsev lawm, ok. Ces yog li no nyob rau qhov no, qhov no kuj nyob rau ntawd ces qhov no kuj mus rau sab nram qab vaj tsib taug lawm na. This is the backyard of the house. Ces qhov no ces mus rau nram qab vaj tsib taug rau sab no lawm thiab, nej kuj pom tau tias nws kuj muaj qhov uas cover patio lossis nyob rau sab nram hav nrad thiab. Ces qhov no nyob rau ntawm lub tsev no, ces peb ho tig li no, peb ho nyob puag nram qab no ntsia rov qab los mus rau puag pem lub tsev no mus rau pem kev na, ok. Ces qhov no ces yeej dav kawg nkaus, nej cov nej ho tseem nyiam cog, ua li hais cog qoob loo nyuag ub nyuag no tej ntawd los kuj tseem zoo kawg. Tau chaw dav rau sawv daws tuaj mus ua kev lom zem ua si los yeej tseem dav kawg nkaus li na. Kheeb acre no ces yeej yog ntau kawg nkaus li thiab os. Ok, los mus rau hauv tsev no ces nyob qhov no ces ntawm chav nyob los mus kuj muaj lub fireplace tod thiab lub qhov rooj laug tod thiab slide door no nws kuj tawm mus rau nram backyard qhov no thiab. Ces chav nyob qhov no thiab los mus li no no ces qhov no kuj yog chav uas tias chav nyob nram hav zoo nkaus yog lub nkas las es lawv muab tig coj los ua ib lub extra nyob lawm, extra living room from the garage convert los mus rau ua ib lub chav nyob qhov no thiab na, ok. Ces qhov no nws kuj yeej dav kawg nkaus li thiab. Qhov no ces los mus rau sab master bedroom, ok. Master bedroom no ces nej twb pom thiab, nyob tom no ces lub qhov rooj tid mus rau lub closet thiab mus rau chav dej nyob sab hauv. Qhov no ces nej kuj los no ces nej kuj pom tias mus rau qhov walk-in closet ntawm no, mus qhov no ces nyob rau sab uas los mus rau lub chav dej no. So two sink, ok, ob lub dab dej rau sawv daws ho ntxuav muag tej ntawd los mus siv nyob rau hauv chav dej no kom tsis txhob tau ib tug tom ib tug tej ntawd thiab yom. Los mus qhov no ces kuj nyob rau ntawm lub kitchen na, lub tsev ua mov noj. Sab no ces qhov rai ntsia mus sab nraum zoov, sab ntawm no ces sab uas ua li lub qhov cub coj los txawb ntawm no, nej kuj pom tias lub qhov no ces yog nyob rau hauv sab tsev ua mov noj na, ces qhov chaw los mus rau sab dining room ces mas nyob rau tom ntej qhov no thiab no ces qhov no kuj nyob rau lub tsev no. Ces yog tias leej twg xav tau lub tsev no na, nco ntsoov hu tuaj rau kuv thiab, kuv xov tooj twb nyob ntawm no thiab, 559-304-6661 na. Ces kuv yog ib tug agent nyob rau peb lub zos Fresno, yog ib tug realtor no, tab sis mas nco ntsoov tau tias nej yuav tsum mus ua nej qhov qualify, pre-qualify kom nej tau nej daim ntaub ntawv tias nej yuav vaj yuav tsev daim pre-approve loan no na, kom nws thiaj yooj yim, vim tias tam sim no nej pom lub tsev twg nej tsis tau daim ntawv ces yog cov tsev tawm pheej yig ces nws sawv daws los mus yuav tsuag tsuag ces nej xav yuav los nej offer kuv ua ib daim ntawv xa mus rau lawv yuav yuav nej daim ntawv, nej tsis muaj ces txog thaum kawg ces nej tsis tau thiab no na. Ces nco ntsoov, kav tsij yog tias nej twb npaj nrhiav yuav tsev lawm ces thawj kauj ruam ces qhov tias nej yuav tsum tau mus yuav, nej tsum tau mus rau ib tug loan officer ua kom nej tau nej qhov tias nej twb approve tau pes tsawg caum phav pua phav na. Ok, ces qhov no yog ib qho tias thawj kauj ruam na. Ok, first step is to get your loan approval first. Ces qhov no kuv thiaj mam li paub coj nej nrhiav tsev, vim qhov tseem ceeb tshaj plaws nej pom ib lub nej nyiam nej tsis tau daim ntawv, peb mus offer tsis tau ces luag lwm tus twb nyiam thiab no ces lawv mus offer coob coob tus tuaj sib txhav ces txog thaum kawg nej mus nrhiav tau nej daim, nej mus rau ib tug loan officer ua tau daim ntawv tiav rau nej ces lub tsev no tus tswv twb muab rau lwm tus no na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws yog tias nej tsis paub mus nrhiav ib tug loan officer nyob qhov twg ces hu rau kuv thiab, kuv muaj cov tias lawv mam pab tau rau nej ua qhov loan no rau nej thiab. No ces qhov no kuj yog ib qho tias zoo heev rau nej tsum tau nrhiav qhov no ua thawj thawj kauj ruam. Ces yog muaj lus dab tsi nco ntsoov tau na, nyiam lub tsev no yog koj tsij hu kuv na, hu kuv kiag, kuv xov tooj twb nyob hauv qab no thiab na, 559-304-6661, nyob rau lub nroog California, hauv dab tsi Fresno, California no. Yog tias lub no tsis yog lub nej nyiam, tsuas yog nej nrhiav lawm, nej nyiam lub zoo li cas, tsuas yog nej twb paub tias nej twb qualify tau pes tsawg, 10 phav 100 phav tej ntawd lawm no los kuv mam li nrhiav kom tau lub li nej kev npau suav no thiab. Ces zoo siab na, vam thiab cia siab tias kuv yuav tau nrog nej tham sai thiab. Noj qab nyob zoo rau sawv daws.